sin se bhchairsin is a luchgeolais. Fáiltearibh go SpeakGaelic. Nishe, thug mé I chairsin is a luchgeolais leis gur sin a chanastúne nar a háisichas iad rí scéalfaoinse, nio áirit I dhéanamh. Ád sé seanachais. Storytelling, conversation, nio díadach chat, cuspid a phrògraim seo. Seanachais. Agus ha Joy MacIlleathain a ha cochéalte rí seanachais is scéalachcan. Chavischte, scéalth ma abish, da uath. A good tale is none the worse for being twice told. Neach go siimplí, it doesn't harm to tell a good story twice. Chavischte, scéalth ma abish, da uath. Nach tar sin súl ma ha ith jéha rí híin. Bhí sin déanamh coimas san trá cheiste. Wa me hinnar mar seanachais, bescealbach gan mu bhágáin, is mu heisin a bhúbhigige. Ha Calum Maclean a cynnechu rí seanachaí. Agus cyddi sin iolbas I gríomh úr. Ba cwt y henachyn, y fa enemas na laien y gym, agus fa spéis ag dyn y gaif. Sin na nion y piar. Ach an táiseach nach chuir sin fáilte ar nui. Fed hyd seanachas go leor a dhéanamh an an aoigh dúich ar fiog an túil, an an Gaelic agus an cánaigh nile, Niall Mitseasan. Ach an éil, mas brín sin ar na cánaigh ile sin, an íon siú géin mar a hánig sib chun na Gaelic an táiseach. Wel, chai ma hwcal, fe mas ysgol yn dŵr eich, fa ma henafyd, yw ffwyddoch am yn cyntida, bala bec edrych fel carathol. Bala gyma imaloch a hawn, agos yn rhaid misio og, fa Gaelic y dolf a sefala sin, agos ag na dŵn y chimich o'r fala, a sygrawn, charwach Gaelic y dolf. A sefala fa gydiod y gynnu, siawn dŵn y na mhws y gyw. Ach foich mi, fo fa mi gle og, ca mi cyn charw mi tiech bli o'na. Nid y foich mi, na'n bryn dwi dŵn y chanau rwth na chrw Gaelic eich, as chanau, where were you today? Chanau oh, I was up on Benyon Tusk. Agus chlunne tú fuaman na náteachan, agus oorsan fuaman eneman gúne le blasan Gaelic ora fó gunne a chanau rút na pig commasach sentence Gaelic a chuí chéile. So sin ín sin ach sin, ha mi smörnio cútsen rutan a hog múi an táiseach. Snor sin, va Gaelic ag me henafyd, chom i cára a dolach ar bwlach filenta. Charoig machs ma váhaid, ach hannig i fwmse, chaim i mach ag ús tjech, sgan ich mi grammar Gaelic, ach an jús ich hin. Agus chwn mi ar am fo sin amach. Agus an dagaf sib slia chears me gebío chun a chan in jo ar sib a tukkel bekin a shit sa seo. Ag an awn sin, va mi tóca bekin shit sa seo, va mi tóca fachglan, va mi tóca enemen, va mi tóca bekin barstoch, agus va gydior a gwn i awn. Coin ac am ynwys match gyda mi cwpyn giog, agus fysig mwyntio dda matcha gyda Gaelic ac am sa na bianna fic dunieli e mwys am y carathol ach na roch ma ddys y siawn dynia. Dynia hannig yn alhwg yn sorsti. What does himi a madoch sif mean? Agus hís. Fi comers o hyn sy'n gaso. Cwrsion, a sy'n y fic machaf ar a hwla heich am ysdiach a hynche. A shit sorg sin a chail. Agus fod mi ceirste ag an rein sif yn o'r sin céim an an Gaelic. Chad rein mi came ar a mathematics. Mathematics. Ach an o'r sin hásich mi eid PhD marsid a fag a fi mi in linguistics na Gaelic chadanig e gwbl. Ach le cíns bha upper íntneach ac ef nach rás na seachgatan, fa sib rig lórig yn ach chabawn an bú. Chabawn an bú, ec an awn sin, fa sio fatar on internet, chaburing út leorig yn y Gaelic eich anoch, gyda i an y tŵ, na ro ffwyr eich gael, toch? Agus fa mysio dol Timichel le ddan. Rwy'n fas gyda dafli yma, dol Timichel, tu si an y gael, toch? Fa ro gydior ag yw'n awn le Gaelic ec an awn sin, agus na heranen, reich leorig yn Gaelic, agus ŵr na fydd ddyn i'r a Liorichen, Queen ac ymwyn oes fa mi am edrych chomerich. Bale bec edrych chomerich. Hannig mi leis y fan, stat mi fan, trwydd fod o'nach am brif I chéle, agos hwrs mi nhw, helo, ham eisiau creu Liorich yn Gaelic. Rein o'n ti gadw. Coli awys Gaelic. Ach, fa dwi'n ielawn. Liorich yn Gaelic, sy'n rwyd a haim iddi fi sydd fi yn flia fi yn hig ysgas canig mi ffich at yw. Shit go was orig. Agus upper bokig is a gaden. Kutja. Ach gaan jy Gaelic en nunne gaan in hagef. Van mi koppel gan mis in jaarpach. Kors koppel en fichet.
agus am hen féime tú. A chula duine ag mission a coppa gal. As an dána tres cerúl an cógiú canan achcha. Smar sin, ha mi dda gan jeach am mi hín a churin céan an a cóig canan go constal. Smar cóna canan ile hágah. Wel, a falch Gaelic spela, Frangis, Garamatisch, Ethatisch. As het ígadach, agus a bhí tuig sin get a bheith furachas an étalch go Gaelic háast ac a bhsteig. Dda, hóg sin cóg na chloníagas an Ethach, agus Gaelic achcha. E dói, fan y basa gyn gwyt yn y lan, a fan y hwtsa gyn, fa fiach mi clawn o hóg yn le Gaelic, am y gawltoch na hawab yn y sasin. Horig, Nur haishin chona ethach, charo ethachis choma sin ac un. So mae'n charo ceis tawn gybi mitcha bri ethachis diw, se Gaelic y fri ednio ffwyddoch na'n tost. Charo dyniach gydion o ffwyddoch na ho. Had na Gaelic ach gwlwg. Wel, tapel eif se neil a per corig un sinach, agus chili mi hwgyf am y nynnu nach bi fatte. Ach rhan sin nach yw'n sig sinne bycyn y farach Gaelic. Bhí sé bhealach na bhuagadhain coimeasach is fiúasach, comparative and superlative adjectives. Coimeasach is fiúasach, mar ma, good, ma. Agus na bísih son better a chléachgach, na sear. Na sear. Agus mi dhéadh son best a sear. A sear. An sa Gaelic, Bíad seo I gàidhlig san trá cheiste in the past tense. Mar éisiomplaid, ha an scialh sin na sear. That story is better. Ha an scialh sin na sear. Ach an san trá cheiste chanach tú va an scialh sin na bear. That story was better. Va an scialh sin na bear. Jimmy ein gan cleach sin buagadhain coimeasach ile san trá cheiste. Na bevisa was worse. Na bevisa achar san an níd a ha fiúasach gadéid. A bevisa was worst. A bevisa. Agus san brein san trá cheiste mar root a bha na beluga was less or smaller. Na beluga is an fair a ha fiúasach. A beluga was least or smallest. A beluga. Gan cleachgach an an sentence yf sin lihich be shit an stádi a bevisa a chwala mi a ddiv. That's the worst story I've ever heard. Be shit an stádi a bevisa a chwala mi a ddiv. Agus Jimmy ein isimplerile in seo. Gàidhlig an bhratan a beluga sa navin. He caught the smallest salmon in the river. Gàidhlig an bhratan a beluga sa navin. Nach teit sin a chéili ar carachin an lot vícanis, agus súl an angeigh sibh cuid na haperstin sa chóruch. Cearst, éad planna Gaelic in inid. Jaall sin éichen an seanachais a thart Ha luca dí orí aram sa pacan ulachaí I dhéanú agus, well, ha mi féimachad pacan cúteachí. Wa me hinnar mar seanachais, SpeakGaelic gan bhruidhinn, is muhéisin a bhruidhinn. Bhín híns me bhraden clísce Glasgow, munaim a bhígach in Glasgow. Ba cúd a henachchain, a bha enemas na laien a agus bha spéis ag duine gaibh, sin na njóine pear. Bha béal aris na scíre achcha an henge. An rug cet a clown éisteach leis an henachais na blionnich in a gym. Bha, sé éige bhóra bh gan san dacha jacinne nuair a hiicigh dála ggóir chéili. Sin an seanachai a bear lúmsa. Léanag an thai le nábíon. Déis ar sa seanachais a bheith dóla gó. Ba chute ba bhua, man dá chealach. Smú a bhhaíon. Rutan a bhíh duine a féicin mas tachragat. Charú guhet seanachí na bha mis na báige. Jús ich mis a táir man scíre ac am hín van henachas. Go háirit mú enamanátje. Hó as a hánig enaman lihet ruúin maraf, agus
Craig aoigh. Pastori ag a hula cool is krach. Yn aoigh, ik yn hei. Ga me se chéli ar dís ferrichen. Wa go is die brúchen. Wat laan story in muhichen, is tachrain, agus een dói ganíise. In Janine Biar Laumse, she seanachais meintje in rán. She ferra uiste chwala mi gaíise. Ba sin acin a godeach. Mar a bhí an rán a dul an ruch bormach. Smar a gut in crétar a siche. Sjoet, ga morst. Chanéis ming haud. Chanéis sinnach I honnam saun. Ko geniges sinne wie maar son eigen en sinnachie. Ko begollige. Ha fer Calum Donalach is a rú het an rá Jackamse. Be mi dul chéli het feinige mi gasen. Agus sanniu gás a tí a portion an long. Hai emseach. Agus lán sinnachis. Weet ik kom ik het maar cool lag. Wie mis een carriche. Jimmy en Alfie. Ha is een man le sin agus ook. Agus ha ma het brien. Ha is sin. An de hog sibh cuit de na buagadan coimeasach agus fioasach a chomha sin an sa cháirúch. Thuairt Marshallí be scialachcan a bevóa a bhí. It was mostly stories he had, or it was mostly stories he told. Be scialachcan a bevóa a bhí. Agus an chomha sibh seanach a cleachcaigh nam fachgalh, sin an neoin a bear. They were the best ones. Sin an neoin a bear. Jónsi sin ré go bhfuil ciamh eile ag a bear, sin prefer or favourite. Ma chleachca sin é leis an roiad lé. Agus chomha sin seanach a gra, sin an seanachí a bear lomsa. He was my favourite storyteller. Sin an seanachí a bear lomsa. Nach éis sin ripáist an cháirúch uadile, agus cumamh clúas rí clasneach fiach an tóg sibh an fachgal big od ha mi dul a híliahiike na satse a d'irst. En rop ket de clown éisteach leis an henachís na blionich in a gym. Va. Se aoigh bhór bhí gan san dacha jacinne nuair a hiicigh dála ggóir chéli. Sin an sinnachí a bear lomsa. Líon an thai le nábíon. Déis ar se seanachais a bheith dóla gó. Ba chute bevóa man dá Gàidhlig. Smú a bhaíon. Rutan a bhíh duine a féicin mas tachragad. Charú guhet seanachí na bheith mis in a báge. Jons ich mis a táir man scíre ac am hín van henachas. Go háirit mú ina manáte. Hó as a hánig man lihet ruin a maraf agus Craig aoigh. Pastori ag a hula cool is krach. Ha cormán an isise ar nanal a lícail agus seanachas ein an an cuideach Calum MacIlleathain. An tuiris seo, ha colach go raibh an áitigan feiscear críochan na Gaeltachs na Gaeltach go haidh. Agus chomha mé go bhí seanachas an palchas ag a gcain. Agus sé SpeakGaelic, go bhí sciile bríide a gra. Agus monar, sin mar a chomha mise é. Oh, sin sibh. Na gafaf drug. Chanéad mi idir chofern rish na furlacan, as silly or as foolish as the seagulls. Chofern rish na furlacan. Fa mi ddíadach seanachas rish na cheáin. Seanachas. Chanéad ddíadach a bhí I gínte scialach ná a garis stóri a haun. Ha córic a córta grúasan a ha géisteach, agus rish neach a ha gínte na sciol. Sé tachartas a haun, agus ha companis, companionship, companis na leib. Ruta ha gebuanach in da höf chanin. Ddíadach mar a ha na córian, bhí sac am hín, sac am pein. Cáltoch rish na bharrachd a bhaig cíní agus chluinne sibh bharrachd mún déan sin an phrògraim Fiche sa Gá,
Bhíodh seanachais an tríoch an feastaigh sin eachtarí a gléigh, agus sin cúrseachad a réicheann fata geabhraí. Chanéil Joe scéalach Gàidhlig. Hai a lasig the bhach menamna, firing your imagination. A lasig the bhach menamna. Hami brai Glasgow, on the uplands or braes of Glasgow, brai Glasgow. Fashk Castell Magdog, Shaun chahar Kinny nin Grahamach, the stronghold or clan seat of the Grahams, Shaun chahar Kinny nin Grahamach. Ha ui voor aoigh o broin an an seanachais is seanachais. Aoigh, dé hanan seanachais gútsa. Seanachais cútsigin a ha Jean gráichin prísal. Seanachada, mar sin ha mór an gráichin man abertú had dul yí, had dul chaw, agus sé seanachais cútsigin I bhí sé tógol na gráichin sin agus gan cúmal sáilte. As a liúid scíalach go hacad agus a chúla tú, bhfuil sé a searla. Ha réirst haisat dé ha mé fechan I torsechet, lísat van de bhís mí sé torsechet an scéal, híc gráichin go bar, híc bechcin go bar na méinsin sin hir mé, ha scéalach mar bhúnis de sin is bia má. Bhfuil scíalach acad gáhan dú? Ha, ba da bhálachan. Agus har o enim in na bálich, a ha mí sé dul chúr tónachú, agus lachan ára, agus sé uichi cháil in na van. Agus ook het nere nach roeke leorguske bij achke, agus machine gala te maken se vallen G is jachke callen, hun de schuins op het luigai. Agus er wat de chilach, wat de chien shechet aatje die sin abred kreek nen jambrichen. Agus wat doet dorch, agus aatje wat het doel shechet de greke wasin. Hoe het kjol, chine maken se greke. Hoe staat die hier? Jeef van kreek naartoe de show. Chonig had gro siombar zich reik, agus gro ni siich in is duis sin. So wat de downs, wat de gals, wat hoe het do. O, agus chonig doet nog goed gro. Ban siich in baai, agus duis sin. Ga hoe het aan de sin, bil toen doel en bil toen kieris. Hoe staan is het ons duis sin. Shinrut mien Joe scéalach. Very unie a hientje. Ach na gof terug. Jev shiv een scéalach klanig agaf. Duidelijk in SpeakGaelic leine. Agus sinach mar a hennig kreek in jambrichen weer een goer in een aatje. Agus maar een baas niet zijn doen jara. Als je breek hoe om ze, als je breek hoe kom ze. Aoigh, was sin zonnigtje taflechte. Ze de weken hier. Ha scéalachcin gar ceann chéile, rí ar tír agus rí ar nechtrí. Nach cáil uamhasach a bhí gán, en cailig sin skillen seanachais agus aris. Chanéil lísam in je seanachais a hanamsa. Is cultiche die kaint chluichi? Wel, chavíiste scíal ma aris da uur. A chanéil lísam in canig dunne sin mun a kaint chluichi an acamsa. Throtaf. In coolashef mun spunneter, huur cas jeug uur, ach nach skurige vrien mun sé wekke roie. Waar seanachais seanachais. Ai, Joy, hij sam. Vind je me opgegroeid een cheert? Cheat. Of wij shit pientel Calum. Nach maak gedaan zijn skialachken a hasje in de ruchtse sheach keins chluichen. Agus met de hoors Calum heen han skialach ik agaf in een ladighekken. Dus je kunt me gelf gun koolbeschiv gafeun rishna feuliken as silly or as foolish as the seagulls ree. Ach wie dunen het horst gade orm. Gafeun rishna feuliken. Gutig gebisje violdag in de nachkel campanach, companion. Ach va campanus, companionship, ik Calum en shit. Campanus. Agus unrut me Calum Maclean be dunen ilwassig ar mach minimina. Fighting our imagination. Ilwassig ar mach minimina lish na filmiche nekke. Agus kainigev
gymfeicsif na písan iad fat ag Calum ar an láirich acin, agus smá siach sinna dhéanamh. Ha mi tálachte inis fáilte dáis a chud id Niall Mitseasan, agus an éil sé seanachais cúsped a phrògraim seo, agus ha seanachais sé gach seirsa iad a bhí lentí réimse agus rí ar teolach. Ha, het is een dúneach am dal éidir scoteach, fa mi óhafasoch fascid ma henafid, a hanig bio go ús ciat sa hún, agus chud mi seach a bliana fwy dy connerí, agus fa isio cho mahid seanachas, sé skrifet ar a víntje, ach jenegi seanachas de rota chwali, na rota chonici, na fiús rota chwali fo gynnyla chonica, agus gwyta tu golmach connerí, agus wanya farach, fi gi se timich yn bors na dînioch, je hach, agus jenegi so se seanachas bekje, van koma sineichke, agus a mi dochas gan ddiwns i mi rota gyn fwys bysio. Agus bhfuil si fasmúideach go bhfuil seanachas cútarmach in a géal gosáireachte. Ha mi cínteach go bhfuil. Sé cúlta na Gaelic, cúltar a ha cútar béim, tar cútsam iad bialavis, iad déchomas a ha iad a héanú chur an céil, iad spéis de gúne a ha mach iad a héanú chur an céil, geta fi gata gín se gút dúfdíach. A sagad, ma hat mahid, jef dúne, jef at molle fo gúne. Had ik las go aartse bi a gael toch sa laen ju agus feinoch kaatje we een dunje schaar Gaelic agus insiat goed. Agus gaan je bi Gaelic ik dunje sin na schanek dunjelle. Ze bi ma het seanachas, ma het bialavis, ma het route nog goede hele jinse goed. Apade. Dus hais gewil sif idir dríach gael líf in isje, a cha sif haast a dlú lental cúsin science nach il. Ha, goeie, ze dríach gewakken waar County the differentiation in science was interdisciplinary. So va eentje nog ganse, niet gaan niet meer zo'n raken in de hachede. Ach na de haneke pandemic, waar go eentje nog was science a garoch, a hule schachkin, wat ook jongse routen nu, gaan nach misschien dief naar me weg. Garo na routen als in smeunjig a sanje goin. Ik ieder science a garoch golue. Va overaan, beter gin. Na fekkersen oor die geres oordenen, gossin die gere fekkersen kjaren, gesorsen in de machen kan miers. Ach, wa, zo eentje nog, god dan is vaak aan het doen wat je in beeld hebt, maar oor zo eentje hoef science. Agus toch de woel in science eith mag een dunje vies geweicheld en behelweicheld. Ieder. Dus lees na hakef je wees eith hennachas, febige wil Jo apperstenakef is eale, kom weer de sharleef agus persoon. Haun je nou een stelum gemoor. En daarna po je een schaarse lug, aachig ma. Karsan, ha jo a giesje goed, garo na geir, garo te soehug die koerste lugge, garo het kafein heen aan de suehug, varo smaatje, varo het een jietje, garo het kin, maar zo goed jeravug nach de reinua, sin greva. Maar a jéiteach het éid, coiú gen áithig ma, agus smaite go dorú dúne, mar go big spéise horscút gan áithig, smaite go faiú machanas dírín cho massaváú edú héna chur an céil, coidig fa mirá cho cútramas fa sin gad a géil. Smar sin, steliú me mar rud big cynical ach haast éiðin agus seálþín gút fiásanach. Wel, mar a jéiteach het éid is gerafug nach eeuwse van nog affisak, ik weet hoe kind dat ik al was. Maar de jeetje, zo nu het kun je aangeven, maar hier, want het kind de wacht kijken, mag ze doen. Stalm sin go tapaleibh a néil ar san urcuid seanachais, agus cuideach ar san sé géin mu ar slia chun na Gaelic. Ach nach é sinne inis ri crimach van chárig a cháilhar sin na bhráide it ar seanach, marshallé agus murachúch. Cearst, éad planna Gaelic in inid. Jaall sin eichen an seanachais a hardadas. Halú cad í orí aramsa pacan ulachaí i anu agus, wel ha mi féimachad pacan cúteachí. Wa me hinnar maar seanachais, Gàidhlig gon mu bhágáin, is mu héisin a bhúvigige. Bhín híns mu bhruidhinn ar clísce Ghlaschu mu naime bhígach in dúgol chatal. Ba cút a henachchain, a bha enemas na laien a gúm, agus bha spéis ag dúne gaif. Sin na njóne piar. Nisje na bhráide dhéirmí adamh éisteach ar san nachcil víc Ha imich cialh ag ach vers an súl ar tríú.
Y hiad hiel sé pass by. Mae y chwld sy'n ag seanach nôr y hwrs eisiau gan ro sianachyn inimal awn sy'n y waithyn y gwm. In days gone by. Sy'n y waithyn y gwm. Gainig marshally an ro kiet ag clown eistioch sy'n y blianichyn y gwm. In years gone by. Sy'n y blianichyn y gwm. Ha cwydioch y cielwchwch yn clain nio tend. Mae y yefsyn awnan. Ha mi y gymwch chwn y fiach acatsa. I'm inclining or possibly yielding to your opinion. Ha mi y gymwch chwn y fiach acatsa. Agus yn tres ciel y hic sé leaning, bending nio bulging. Mae y hysyn yn sio. Han y balvichen y gymwch. The walls are leaning or bulging. Han y balvichen y gymwch. Rwt nach biad itcher y gieri. Jay channer sa Gaelic son useful na björla. Sé féimil as tríche a chluinir an dú, mar isimplydd an na nuiste Jace. By na bhúla, éadiscai, múla, sunil an scianach, agus an rársydd. Féimil. Awn an luas, ans na herrig agus tuv siar rosh sé féimil a chanasat le fuaim ol, ag jiddig an nachgil. Chluinir féimil agus fiomil an an barai. Sé fiomil cwydioch gachanasat an an cwydjagaatje gan ille, a lihid unyste tua agus chirug. Agus chanilin sin ach belasat jyn viarst de schoolchaintjen a joer sa Gaelic. Apedd gan ro seanachais an palchas acin sa phrògraim seo. Hug sin súl bhuagad coimasach is fioasach san tra chechte. Comparative and superlative adjectives in the past tense. Lihid na biar was better. Na biar agus was best. A biar. Agus eisiamplyr eile bhuagad coimasach. A bhuagad was least or smallest. A bhuagad agus na bhuagad was less or smaller. Na bhuagad. Jún sig sin cwydioch me gyddiafedd agus dói a Glasgow. Sin a gymwch to pass by. Incline or lean. A gymwch. Wel a cháirsten ha sin jiddig na scio lacin a rig sin. Coinigh gynnyrigaf na program yn a choed wedd sy'n bi idd iPlayer BBC, agus channel YouTube SpeakGaelic, for an faisio fo hital an björla na'n cosh. Agus ham palchas gaddasan an larich acin, a chudjig I shiv an a fi a seanachais. Gus an cannig sin a ddiish ma ha, mar sin leif an draasta.